commencer par me parler de vous. Euh, Je peux pas vous donner quelque chose comme ça. J'ai besoin de vous connaître pour vous aider au mieux et éventuellement vous prescrire un traitement adapté. D'accord. Je vous écoute, Adèle. J'ai un scoop. Il y a des accusations de viol contre Laura. Ouais. Mon ex-cliente affirme qu'elle n'a pas eu de relation consentie avec lui, mais c'est faux. Ils ont une liaison. Ah ouais. Je pense que vous avez des preuves, parce que sinon... Tenez.